İyi bir hayat nasıl yaşanır? Her şeyden keyif alarak bir kere. Arkadaştan keyif alarak, tabiattan keyif alarak, çiçekten keyif alarak, aşktan keyif alarak. Her şeyi görev gibi yaparsan olmaz ki. Ve demlenmeyi bileceksin. Demlene demlene geleceksin. Çayı bile 10 dakikada içmeye kalkarsan olmuyor. Yarım saat bekletiyorsun. Pilavı demlemeden yiyemiyorsun. Sabır ve biraz çaba.